Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Una dey talk now. Praise the Lord. Hallelujah. We want to worship God. Let's stand up. Let's worship God. Satan don fall for gutter. Massa, massa. Chai. Fall for gutter. Massa, massa. Satan don fall for gutter. Massa, massa. He don fall again, oh. Massa, massa. Satan don fall for gutter. Massa, massa. I say he don fall for gutter. Massa, massa. He don fall again, oh. Massa, massa. Praise the Lord. Hallelujah. Yes, yes, our daddy to come and preach the word to us. Yes. Our wonderful daddy. Our daddy, daddy. Clap your hands together. Go deeper, daddy. Go deeper. Power. Power now. Come say power. Power. Say power. Power. My father, my father. My father, my father. Before we proceed, sir. Before we continue, sir. Yes, sir. I want to help people. You want to help people? Yes, sir. Be seated. Excuse me, pastor. I don't understand. You want to help people? How much? Na deacon work you dey do for the church. Just relax. As I talk to you, just do power, follow me. Amen. Amen. Hello, sir. Can I talk to you? When I was standing here, my eyes began to open, sir. Say, enter my matter. I want to go to your village now. What? You are supposed to be a billionaire by now. But there's a lady that is tying you down. Hey! Say, enter my matter. Enter my matter. Hello, sir. Enter my matter. Can I help him? Can I help him? Indeed. You promised a lady marriage. You did not marry her. Hey, boy. Daddy, you dey see. Continue. Sorry, oh, sorry. The lady got angry. She now take your destiny to China. Pastor, pastor, no, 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 come from China. Na China, oh. China, na China, the destiny dey so. Yeah, you can come, sir. As I'm talking to you now, sir, they want to use his destiny to test bomb. Say power. Power. Say power. Say China dey test bomb. Can I help him? Hello, sir. Can you give a seat? A seat. Go meet and make you something. Yeah. Power. Power, oh. Give me a seat. Give me something. Give me a seat. I no promise any woman. I no remember. You no do wetin? I no promise any woman marriage. I no remember. You no remember? E dey happen. See, e get some promise wey person fit dey promise for dream. Go come appear. Just bring seat come, you go remember. Okay, I go come now. You no give anything? Pastor, maybe you dey try to dey see well. Maybe the thing wey you see no good. E no good, eh? Say power. Power. I wan be there now. Let's go for testimony. You know, say some, there are some. My father, my father. Last week Sunday, we had testimony. And now, on that Sunday, we have testimony. If you know that you have testimony and you have cooked it, testimony is done. You want to chop it now. Come out. Hey, Pastor! Yeah. I get testimony. No, no, the testimony of my life. The testimony of my life. You go see am. You go see am. Everybody go see am. I get testimony. Quiet down. Yeah. Person in church want to do testimony. Pastor, this one go shock you. If I tell you wetin happen, Pastor, you no go believe. E get one girl wey I dey talk to. No worry. The one you don already do last week Sunday, don shock. Una no shock last week Sunday? Yes. Una no shock? Yes. What? So there's nothing you will tell us now. Oh, testimony you supposed to give for like 15 years, now you don give for only one Sunday. But for the next 15 years, no testimony for you. If you see this woman, make I just give her. No! I said no! Ah, testimony wey person wan give now, e go affect me o. E go affect me. Sunday, if you have testimony, 500K. I no get again. Thank you, Daddy. I no get testimony, na joke I dey. No vex. If you no get 500K, no testimony. Say power. Power. Say power. Power. You have 500K testimony. Me, no, I say you talk say make we call testimonial. You know say, no, I no get, I no get. Now money dey sell fuel now. No vex now, but now why dey burn fuel? Dey burn fuel. Wetin dey do say do? If dem do you, you go like am. You go get testimony for 2 hours, only 2 hours. Wetin you dey talk go get? Man, leave church for you. Na me be your deacon. Na me be your deacon. Okay, my people. Yes. For how many hours? Deacon no apologize. We don't want anything. Daddy say we don't want testimony. Yes, we don't want any testimony. We want testimony. We don't want testimony. Daddy, we want testimony. God dey do work, God do testimony. You, make you dey look well, make dem no take your husband from you. How dem want to take my husband from me? Wetin you go tell mommy? Yeah, I go greet her say whether you go need new stockings for me. I dey sell stockings now, make you use for your shoe. You go tell mommy, oya, comot for this church. Jesus. Comot, comot. Every day comot for church, comot for church. Wetin? If you say make I comot for church, I comot for God. I comot for God. I comot for God. Comot for church, comot for church, comot for church, comot for church. I go go with my offering. Come here. Eh? Give me the offering before you go. Why I come repent? Why I come repent? Leave me, I don't have offering to give to you. Comot for church. Comot for church. Comot for church now, comot. If you leave this commission, hello, sir. Okay. If you leave this commission, I'm seeing madness now. Jesus! No worry, go, you no mad. No worry, go, go. You no mad. Jesus. Amen. Amen. Go out. No, not too much. Go out, go out. Door close. We'll find new members for the church. Oh. Na so you take scatter the church. No, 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 go out. Door close. Who's your face? You give me off you. Una dey go, church don close. Pastor never reach like that. Daddy. Mo go start new winning of soul. Yes o. Also no be member.